Nii, aga tere pärastlõunat kõigile. Ilus reede täna, kusagil paistis päike, kusagil sadas lund, aga Eestimaa näeb väga ilus välja ja tegelikult on meil vana aasta seest veel üks võlg. Ja nimelt võlg on selline, et me tegime väikse uuringu, noh, see on selline mitteametlik haridustehnoloogide ja õpetajate ühine tegemine, et uurida välja, mis on siis Eesti õpetajate ja haridustehnoloogide lemmik töövahendid 2020. aastal. Ja tegelikult see uuring on koostöös nii Haridus- ja Noorteametiga kui eetvinninguga, kui ka on siin väga olulisel kohal Eesti Haridustehnoloogide Liit, sest nende kanalite kaudu sai kõike seda levitada ja nemad siis mõnes mõttes vastutavad ka tulemuse eest, mis meil siin siis välja tuleb. Ja see uuring ise on tegelikult juba traditsiooniline ja ajalooline. See tähendab, et me oleme seda läbi viinud juba päris mitu aastat. Ja siin on siis esimene ongi siis sellised üldandmed, et alustasime 2016. aastal ja siis oli nagu idee mõttes oli see, et me võiksime teada, millised vahendid meeldivad Eesti õpetajatele. Et eelkõige siis, et haridustehnoloogid näeksid, millega oleks vaja tegeleda, kus on vajaka jäämisi ja nii edasi. Ja sellest aastast alates on siis seda uuringut läbi viidud ja kõigi nende kohta on tegelikult olemas ka veebiseminar. Nii et kui keegi tahab mõnda vana vaadata, et mis seal 2016 näiteks oli, siis saab seda kõike järele vaadata. Ja vastajate arvud ma panin ka siia, nii et sellele õppeaastal või mitte õppeaastal, vaid siis kalendriaastal on meil vastajad 255. Ma arvan, et üks põhjus, miks see arv on nii palju suurem, on ka see, et digihuvilisei on seoses koronaga tulnud väga palju juurde ja paljud õpetajad on leidnud endale siis sellise põneva vahendite maailma. Ja nii nagu ikka, üldhariduskoolist on kõige rohkem vastajaid, et 203 oli, aga mängis siin kaasa ka kutseharidus, kõrgharidus, alusharidus ja siis ka üks vastaja oli huviharidusest, nii et selline oli siis vastajate profiil. Kõige rohkem vastas õpetajad ja haridustehnoloogia, kellele eelkõige see ankeet oligi suunatud, et 222 õpetajat õppejõudu, 66 haridustehnoloogi, aga siis oli ka terve hulk oli siis neid, kes noh, nimetasid kas ennast juhiks või õppejuhiks või direktoriks, huvijuhiks, sekretajaks, koolitajaks, kutseõpetajaks, HEV-koordinaatoriks, infojuhiks. Nii et väga palju inimesi ja suur tänu kõigile, kes vastasid, sest tänu sellele me saame nüüd ka selle kokkuvõtte teha. Aga hakkame pihta ja kuidas see asi siis meil käib? Meil on slaidid, kus tähestiku järgi on siis klassifitseeritud töövahendid. See ei ole tegelikult mingisugune selline klassifikatsioon, mis vastaks nüüd mingisugusele standardile. Kuna kunagi sai see uuring alguse koolielust, siis selle koolielu nende kategooriate järgi siis see asi saigi tehtud. Nii et esimene asi on siis ajateljed ja ajateljede puhul siis te näete nüüd siin paremal pool, näete siis seda, mis siis 2016. aastal oli esimene ja mis siis eelmisel 2019. Nii et ma jätsin slaididele selle veel alles, sest väga põnev on minu jaoks just näha, et kuidas need asjad on liikunud. Et kui kunagi alustasime, siis oli Mai Histro oli esikohal, aga nüüd siis ja tipiti, mida enam ei ole, eks ole, siis nüüd on ajatelgedest esikohal taimtõus. Aga vaadake nüüd, kui ma neid asju näitan, siis vaadake ka siin peal neid arve. Et tegelikult on nüüd niimoodi, et kui me võtame ajatelje kui sellise vahendi, siis siin ei ole ka oluline ainult see, et mis on esikohal. Siin on oluline, et kui palju teda üldse valiti. Et kui ma ütlen, et need populaarsemad vahendid on seal niimoodi, et neid on valinud üle 100 vastaja, siis te näete, et tegelikult ajatelgede puhul on siin need arvud on palju väiksemad ja see tähendab, et väga palju neid oma töös ei kasutata. Aga selle aastal siis taimtõus Sutori Mai Histro on siis esikolmikus TikTok. Digitoki, mida siis väga paljud on ka need, kes on fännid tõsiselt kasutavad ja muide neli õpetajad mainis, et nemad kasutavad ajatelgede tegemiseks Padletit. Ma mõtlesin, et see on ka tegelikult geniaalne viis, et, no, et vahend võib-olla, mis otseselt ei ole selleks mõeldud, töötab hästi. Ja nüüd siin all, diagrammi all on siis näha need vahendid,
mida nimetati, mis said siis kas ühe korra mainitud näiteks, eks ole, Time Graphics, Geniali, Anne võib kohe kommenteerida, et kas Genialis saab ka ajatelgi teha. Ja aha, ja Maiga juba kirjutab, et Padletis on siis ajatel ja vormik täiesti eraldi olemas, nii väga hea, ma ei ole seal ammu käinud. Nii, Padlet on nüüd mul siin all ka veel üksikuna ka veel mainitud, siis Learning Apps, Xmind, PowerPointis on ju võimalik teha ja H5P, eks ole. Nii, Anne, kirjutad, et kas oli, jah? Genialis, sinu lemmik ta on, sellepärast ma siia tulen. Ja noh, PowerPoint isegi, kui mainitakse selliseid programme, noh, mis tunduvad, et võib-olla ta ei ole nii just noh, selle asja tegemiseks mõeldud, siis tegelikult ma saan, noh, võtame see sama PowerPoint, mis on ju iseenesest slaidideks, aga kuna seal on ka need võimalused olemas, siis miks mitte kasutada? Ja täiesti eraldi ju, noh, ütleme, mallid ja võimalused on olemas. Ja H5P muide, ütlen ka teile, et H5P käib ka päris paljudest asjadest läbi. Jällegi meil on siin väga palju H5P fänne. Üks ma tean, Anne on see, kes võiks sellest hommikust õhtuni rääkida, nii et võib-olla peaks panema kirja H5P 1000 võimalusteks ole ühe webiseminari ideena. Ja Anne ütles jah, et Genialis on siis ka olemas põhjad ajatelgede jaoks, nii et neid keskkondi on palju, mis võimaldavad teha rohkem kui ühte asja. Siis animatsioon, et animatsioon on nüüd tegelikult selline võib-olla noh, natukene laiem asi ja te näete ka, et neid vahendeid on siin palju ja animatsiooni puhul noh, ütleme, et ma ei ole eraldi küsinud, et kas see on siis mingi arvuti animatsioon või pikselatsioon või mida selle all siis täpsemalt mõeldakse, aga need on need tööriistad, mille tulemusena on võimalik teha animatsiooni ja mida ma nagu näen, kui ma nüüd vaatan, eks ole siit neid eelmiseid aastaid ja siis seda, mis siin on sellel aastal olnud, siis on hästi palju erinevaid vahendeid ja Movie Maker on ka üks selline müstiline vahend. Ma ei tea, kas ta teil veel arvutades on. Meil on ikkagi IT ta juba arvutitest välja võtnud, öelnud, et see ei ole turvaline ja kasutage seda Windowsi uut videoredaktorit. Salaja paneb Pirgi tagasi. Pirgi, ma ei usu, et sa salajas selle tagasi paned, aga ta on nagu olnud nähtavasti niivõrd palju koolitatud vahend ja õpetajate jaoks tuttav, et ta ikkagi figureerib siin. Ja siis edasi tuleb näiteks see Powtoon, mis on ka ju väga, väga lahe selline online vahend, ja, aga seal on siis see, et seal on noh, üsna palju selliseid ka piiranguid, et tegemist on tasulise keskkonnaga ja siis kolmandale kohale on jäänud iMovie, et mis on siis Maci kasutajate, iOS-i kasutajate, võib-olla ka siis, ma ei tea, võib-olla siin ka iPadis, et need on siis, noh, ütleme, kui Movie Maker ja iMovie, et see on selleks pigem, et seda animatsiooni kokku panna, siis noh, Powtoonis seal on võimalik siis seda täiesti teha. Ja siis lähevad need programmid edasi, eks ole, Gimp ju ka, mis tegelikult on ju, eks ole, pilditöötlusprogramm on siit loetletud, aga nüüd konkreetselt siit veel, kus ma saan nagu päriselt siis neid animatsioone teha, siis mulle meeldib, et on mainitud sellised lihtsamaid vahendeid, et noh, I wish you too, mis võimaldab ju teha lihtsalt sellist mõnusat ilusat kaarti või ABC animeid, aga samas on ka olemas, noh, näete, ka neli fänni on veel Monkey Jamil, mis on ju väga vana programm. Ja noh, näiteks nüüd iPadi appina siin koma. Ja vaadake, ka siin on Paint rõõmsalt olemas. Paint vaikselt tõuseb. Ja siia alla panin veel, mida siis veel siin mainiti, et noh, et aina rohkem on nähtavasti koolidel ja õpetajatel ka Adobe litsentse. Nii et Adobe'd mainitakse päris mitmes kategoorias. Ja võt siin on ka need teised asjad, eks ole, et küll Filmora ja Windowsi videoredaktor ja siis igasugused need InShotid, videopäädid ja nii edasi. Nii et see, mis siin all on, siis ma arvan, et need, kes on sellised uute vahendite otsijad, need võivad siis vaadata, et mis siin on. Et Render Forest näiteks, ma ei ole sellega midagi teinud. Animoto, Magisto ja Quick, et need on ka tegelikult meil varem läbi käinud. Nii et animatsioon ja mis mulle tegelikult animatsiooni puhul meeldib, et kui te vaatate, et siis Movie Maker 87 häält, aga seal on päris palju tuli vastajaid, et seda ikkagi õppetöös kasutatakse ja ta meeldib tegelikult nii õpilastele kui õpetajatele. Nii, nüüd audio puhul on toimunud tõsiselt suur muudatus, mis te arvate, miks? Et kui eelmisel aastal ikkagi Audacity või Audacity juhtis ja näete, ta juhtis alates 2016. aastast,
siis nüüd on esikoha haaranud Vokaroo. Ja mis ma hakkasin vaatama, mõtlema, aga siis ma sain aru, miks ta esimene on. Et te võite chatti kirjutada, et kui teil on aimu, miks see Vokaroo nüüd sellel aastal on esimene. Just, distantsõppe. Tõepoolest, et tegelikult see Vokaroo osutus siis distantsõppes selliseks tõeliseks elupäästeks. Et küll kasutasid võõrkeele õpetajad seda, küll kasutasid algklassi õpetajad ja nii nagu Sirje ütleb, et ta on tõsiselt lihtne kasutada. Et ma lähen lihtsalt sinna, vajutan salvesta, pärast mul antakse link, ma ei pea hakkama kuugi midagi alla ega üles laadima ja siis selle linki pealt on võimalik kuulda. Nii et, noh, et selles mõttes selline üli lihtne asi. Siin peab muidugi just selle kõige selle turvalisuse ja kõige sellega ka arvestama, eks ole, et mida ma siis sinna tegelikult salvestan, et kui ta on niimoodi avalikult ja ilma igasuguste kontode. Nii, ja Vokaroo 8 on siin tagapool ka. No näete, kaks korda ma pean selle ümber tõstma siin, et see on see, kui õhtuti teha andmeanalüüsi, siis juhtub tabelitega väga huvitavaid asju, eks ole. Suures ma täna hommikul veel vaatasin kõik üle. Nii, aga siis on Vokaroo siis esimene. Siis Audacity ja siis Voice Record, need on nüüd tegelikult hästi palju nagu need Easy Record ja nii edasi. Need on sellised keskkonnad, mis on kas kusagil, noh, ütleme siis nutitelefonidest. Näete, siin all on ka, et iPhone, Voice Recorder ja nii edasi või Voice Memos. Et kasutati ka hästi palju selliseid asju. Ja samuti tegelikult nimetati selle audio all, kuna ma ju tegelikult ei küsi, kas see on audio nagu töötlemise teema või on see pigem nagu kuulamise teema, siis on SoundCloud on mainitud, eks ole, kust noh, ütleme jagamise mõttes ma saan ju seal ilusti jagada. Ma tean, et meil jagati järje jutte. Veel see media player, see on ju ka, eks ole, pigem kuulamiseks YouTube. Et ma mõtlesin, kas ma YouTube'i siia panen, aga tegelikult väga paljud kasutavad YouTube'i pigem, et kuulata sealt asju, et nad nii palju ei vaatagi. Ja siis Sound Bible, vaatasin seda ka korra, tegin lahti, et sealt on võimalik võtta igasuguseid helifaile, mida ma tahan näiteks kasutada. Nii et selles mõttes selline kirju seltskond, aga Vokaroo siis tegi sellise toreda tõusu. Aha, nii. Kelli annab siin hea kommentaari ka, et Vokaroo hoiab oma salvestusi Euroopa Liidus asuvas pilves. Ja aga tõesti, et kui link on avalik, et siis olge ettevaatlik. Nii, e-raamat. E-raamat on ka läbi aegade olnud hästi populaarne, seda on meeldinud õpetajatele teha. Ja need vahendeid on ka nüüd väga palju erinevaid. Et siin on pigem, mina ütleks seda, et oleneb sellest, kui vanad on õpilased ja milleks seda e-raamatut kasutatakse. Ja siin on ka nüüd nii, et mõned keskkonnad võimaldavad luua seda e-raamatut ja mõned võimaldavad avaldada. Et, no, et kui me vaatame, et see My Storybook, kes on siin esimeseks jäänud, küll ainult 42 häält, siis see issuu, mis siin tagant tuleb, eks ole, siis issuu on selline avaldamise. Storybird, kolmandaks jääv asi, see sobib pigem noorematele lastele. Ja siis tulevad juba hästi palju erinevaid keskkondi, mida on siin siis mainitud. Mõne puhul on näha, et kuidas siis tema populaarsus on siis natukene langenud. Aga no see on niimoodi, et see on aastati muide on üsna erinev, et no, et mõni keskkond on mõnel aastal populaarsem ja mõnel aastal siis vähem populaarne, oleneb, kas on koolitatud. Ja siis oli ühe hääle sai selline keskkond nagu Flipsnack. Ma ei tea, kas keegi on seda kasutanud, aga et võib-olla saate uue vahendi. Ja e-raamatu puhul siis jällegi ei ole nüüd, vahendeid on küll palju, aga e-raamatu puhul näete ka ei ole ühegi puhul tulnud seda üle 100 hääle, et, no, et sellist, ütleme, Eesti õpetajate lemmikud siit ei tule, et päris kõik õpetajad neid e-raamatuid ei tee. Nii, no nüüd üks asi jälle, mis siis eelmisel kevadel muutus järsku aktuaalseks, kõik õpetajad järsku tahtsid. Kuidas ma saan teha ekraanisalvestust, kuidas ma saan jagada oma videot või mingisuguseid asju, siis ekraanisalvestuse puhul on, näete, kui te võtate 2019, siis seal oli 50 vastajat, no, et sellel sama, programm on küll sama, Screencast-O-Matic veebipõhine hästi lihtne vahend, mis võimaldab ekraanisalvestust teha,
aga siin on just näha selles mõttes see tõus, et kui eelmisel aastal oli Screencast Automatic esimene ja näiteks Camtasia, mis on siis selline profide vahend ja tasuline on teine, siis sellel aastal on Screencast Automatic esimene, aga tal on 110 tükki on öelnud, et nad, see on nende lemmik. Ja siis on näiteks üks väga mõnus vahend, Screencastify, et, no, et mis võimaldab sul nagu praktiliselt ühe nupu vajutusega kõik need salvestused ära teha ja rahulikult siis pilve salvestada. Ja ma tean, et paljudele õpetajatele see väga meeldis. Nii et Screencastomatic esikohana ja siis teised tulevad siin vaikselt järele, aga et ekraani salvestus muutus väga-väga populaarseks. Ja kui siin eelmisel aastal näiteks ei mainitud ei OBS puudjatega QuickTime'i, samuti ei ole, kõigi PowerPointi ei ole, siis sellel aastal on need siin ja mul on nagu hea meel ka, sest me tegelikult eelmisel kevadel tegime ka veebiseminari, et kuidas lihtsalt teha ekraani salvestus. Ja seal me just rääkisime ka sellest OBS-ist ja QuickTime'ist ja PowerPointist, et need on ka läinud nagu õpetajate hulka. Ja tegelikult ekraani salvestuse osas on meeletud palju vahendeid, väga palju erinevaid. Et näete, siin all on no Vink on selline no, väga vana vahend, aga no, kõik siin, et Giaso ja Snagit ja Tiny Take. Nüüd see Xbox Game Bar, see on nüüd Windowsi arvutitesse sisse ehitatud vahend ja ta on selles mõttes nagu veel väga hea, et ta ka salvestab siis arvuti enda heli. Ja mina arvasin ausalt öeldes, et see programm jõuab meil ka nagu siis selle joonise peale, aga ei jõudnud, et, no, et üks inimene kirjutas tema kohta. Ja no siis kõik need muud asjad, mis siin on veel näha, näete, siin on eelviimane on Zoom ja siis Microsoft Stream. See tähendab, et siin tulid ka need keskkonnad, mis tegelikult võimaldavad ju teha sellist veebitundi ja seal salvestada. Et see, millele me nagu varem nii palju ei mõelnud, siis nüüd on juba nii, et, no, et ma tunni sees teen oma salvestust ära. Jah, et OBS on tõesti üks selline asi, mis on tasuta, saab piiramatult teha ja teda on tutvustatud ka. Mõne õpetaja jaoks on ta esialgu olnud natukene liiga keeruline, aga tegelikult on juhendid selle jaoks olemas ja kui natukene proovida, siis harjub ära. Et see Screencast-O-Matic, mis võimaldab tasuta teha 15 minutit. Mina olen alati öelnud, et ükski videojuhend õpilasele ei tohikski pikem mitte mingil juhul olla, olgu ta siis esimeses klassis või olgu ta siis 90-aastane, et keegi ei jaksa nii palju kuulata. Aga eks see jälle oleneb nendest teemadest ja asjadest, et mida te teete. Aha, nii, siin juba keegi kommenteerib, Kelly kommenteerib, et streamis veebitundi ei saa teha, natuke Microsoft YouTube. Mm-hmm, okei, okay, jah. Et siin on, kui nüüd need osalejad vastavad, ega siis ju vastavad kõik, et kui palju nad teavad või ei tea ja ma ju ei kirjelda täpselt seda asja ära, vaid nad panevad just neid vahendeid, kuidas nemad nendest asjadest aru saavad. Liigume edasi. Ja nüüd esitlused. Esitlused, ma arvan, olid kunagi üldse esimesed sellised vahendid, millega hakati üldse siis digimaailmas toimetama. Et tegelikult siis juba 2016 näete, et Google Drive esitlused on saanud esimesele kohale ja PowerPoint teiseks. Siin tegelikult olukord ei ole muutunud, et need kaks oma vahel vaikselt konkureerivad. Ja ma millegi pärast arvan, et Microsoft on saamas aina populaarsemaks. Et ma tean, et päris paljud koolid on üle läinud, et ma heal meelel ootan, et mis see järgmise aasta tulemus tuleb. Et need kaks iiglast võiksid ikkagi oma vahel olla niimoodi, et üks aastal on üks ees ja teisel aastal teine. Siis Prezi tuleb siin kolmandana, aga näete, ta on natukene vähem saanud. Ja võt siin on nüüd näha edasi, on nagu üsna võrdselt siis Nearpod, Imaze ja Geniali. Et Geniali puhul vaadake nüüd, Anne, sa oled suurt tööd teinud. Kui eelmisel aastal oli Genialil, oli siin kaks häält, see aasta juba 30. Et minu meelest, kas Geniali oli meil ka üks võitja sellel battle'il kevadel. Et ma tean, et kui mina otsin mingisuguseid uusi vahendeid, siis ma alati vaatan, mis selle battle'i võitis ja minu mõelest seal oli Genialil oli ka üks selline, kas ta oli rahvalemmik või midagi oli, et korra järele kontrolli.
Ja siis tulevad siit veel edasi LibreOffice, Zeetings, Glassflow, PRTech, HaikuTech, Canva. Jah, et keegi just mulle ütles, et ma arvan, et Canvat kasutavad paljud, aga ma ei tea, kui palju nad esituseks seda kasutavad. Ja siis Microsoft Sway ka. Nii, ma vaatan korra veel siit natukene chatti, kuna chat ei salvestu, siis ma kommenteerin, mis siia tuleb. Nii Kelly ütleb, et ekraanisalvestus striimis on väga mugav, et ta kasutab seda. Nii ja Anne ütleb, et HVSP interaktiivne esitlus on geniali järel kohe tal. Siis Meeri räägib Screencast-O-Matiku tasulise varianti eelistest, et on lisakujundamise võimalused ja järjest mitme video tegemine ilma, et ma peaks midagi üles laadima ja ootama. Et see on ka koolides minu mõelest tekinud uus olukord, kus hakatakse ka tarkvara eest rohkem maksma. Et varem maksti paraku ainult riistvara eest, aga nüüd ostetakse ka tarkvara juurde. Ja siis siin all näete ka, et mis siin on näiteks quizis. Quizis, mis on ju tegelikult testide tegemise keskkond, siis eelmisel aastal tuli ta ju välja uuendusega, kus on võimalik teha ka slaide. Ma ei tea, kas te olete kasutanud, mina olen kasutanud. Selles mõttes väga hea, et ma saan teha slaidid, seal võib-olla pole nüüd nii palju võimalusi selle slaidide puhul kujunduse mõttes, aga kui ma panen näiteks teen mingis teises keskkonnas valmis ja panen pildina üles, siis ma saan näha ja ma saan sinna vahele panna küsimusi. Et teda on päris mugav ja mõnus kasutada, et natuke selle Nearpoodi sarnaseks läheb, aga ta annab nagu väga palju lisavõimalusi. Siis on siin ka mainitud Adobet, WooGlappi. Et WooGlapp on küll ka selline pollid ja testid ja tagasiside, aga iseenesest ka saab sellest teha sellise interaktiivse esituse. Ja siis aha slides ja aha vispe, ka ikka siin nurga pealt piilub välja. Ja mõned keskkonnad siis on meil eks ole ka ära kadunud, et nagu Zoho on siin vaikselt läinud läbi aegade. Ja Slideboom näiteks, mis oli kunagi päris lahe keskkond, nii et keskkonnad tulevad ja lähevad. Nii, no ja nüüd see, millest me siis rääkisime. See ei ole nüüd 12 ja 9, see on 129. Et Paint on siis endiselt ruulib joonistamises ja kui me räägime siis arvuti joonistamises, siis kõik aaravad kohe Painti järele. Ja kui te vaatate nüüd läbi ajalu seda pilti, siis näete, Paint on olnud kogu aeg oluline. Tõsi küll selle arvuti joonistamise seisukoha pealt, et nüüd, et kui 2016-66 oli Paint, siis nüüd on 129 vastajad, on ka muidugi rohkem. Aga ta endiselt ületab nagu kõiki teisi suurelt. Ja siis siit tagant see järjekord siis tuleb jälle, et need väiksemad tegijad, et minu enda lemmik Paintnet, mis on ju ka vabavara ja mis töötab ka natukene nõrgema arvutiga ja tegelikult kui ta on sul käpas, siis sa saad seal päris palju teha kõikide kihtide ja kõige muuga. Gimp, mis kunagi oli ju selline, noh, ei olnud väga kasutajasõbralik, siis nüüd ta tegelikult on muutunud aina kasutajasõbralikumaks ja ka päris paljud, kes on ära õppinud, tõsiselt naudivad. Ja nüüd tulevad siis ka kõik sugu muud asjad, mis siin on veel nimetatud. Et noh, et ütleme nendele kolmele esimesele lisaks on siis sellised, mis on siis pigem lastele, Tux Paint ja Drawing for Children või ABC ja Paint, eks ole, ja siis veebipõhiseid. Et kunagi me katsetasime ka veebipõhiseid keskkondi ja mis see siis, aidake mul meelde tuletada, et mis see tookord siis oli, kas see Sketchpad oligi siis see või Sumapaint, mis oli, mis meil osutusid selliseks päris headaks vahenditeks. Ja siin all on ka siis mõned veel lisavahendid. Jällegi Microsofti Whiteboardi on mainitud, Openboard, mis on ju ka tegelikult siis tahvlitarkvara. Ja võt selle tahvlitarkvara ma ei olegi küsinud, et, no, et kui ma sellel aastal panin küsimuseks sinna sisse ka videotunni loomise läbiviimise vahendid, siis tegelikult võiks ka uurida, et mis suguseid siis interaktiivse tahvlitarkvarasid kasutatakse. Nii, ja siis noh, naljani nad panid ka AutoCADi sisse, et need on need kindlasti need siis mitte programmeerijad, vaid joonestajad, eks ole, et nemad joonestavad alati AutoCADis. Siis sellised huvitavad Color Paint ja Fire Alpaca ja ma ei ole isegi proovinud Adobet jälle ja Canva.
ka joonistamisena mainiti ära, et eks sinna saab üht-teist lisada, on küll rohkem kujundusprogramm, aga miks mitte? Koduleht, et kus õpetajad ja haridustehnoloogid oma kodulehti teevad. Ja siin on nüüd ka, Veebli on troonilt tõugatud, et kui Veebli oli võib-olla kõige rohkem koolitatud vahend üsna pikka aega ja kõige populaarsem, siis näete, et siin on toimunud muudatus. Esimeseks on liikunud Google Sites. Ja kui Google Sites oli pikka aega, oli selline keskkond, et noh, teda nüüd kasutati, aga ta ei olnud eriti ilus ja mugav ja ei näinud hea välja ja nii edasi, siis need Google Sitesi uuendused, mis on tulnud, on jõudnud siis selliseks, et ma tean näiteks, et väga paljudel koolidel on Google Sitesis ka oma mingi siseveeb tehtud. Ma tean, et klasside kodulehekülgi on Google Siteid tehtud. Ja kui Google kool kasutab Google teenuseid, siis see Google Site on üli hea võimalus. Nii et esimeseks siis on tulnud Google Site ja siis Veebli on läinud teiseks. Ja siis endiselt muidugi WordPress oma headuses troonib kolmandal kohal ja võt siis tulevad juba need teised keskkonnad, et blogger ka vaikselt ikkagi on olemas võib-olla mitte siis, ma vaatan, kus ta varem on olnud. Ai, bloggeril on täiesti hea koht, et mina ise olen aina vähem bloggerit kasutanud, aga samas siin ma vaatan, et on täiesti arvestataval kohal ja üldse mitte langenud. Wix, Notepad++, need on jälle need, kes siis kirjutavad niimoodi otse, et nemad ei kasuta mingisuguseid graafilisi liideseid selleks. Joomla, mis ju ka vahepeal oli ääretult palju teda propageeriti ja õpetati. Siis ka sellised, noh, ütleme lihtsamad, Smore näiteks ja siin on need, noh, mis on ka need Simple Sites ja Webnode. Aga samuti siin algase Atom ja Autodesk, nii et, no, et need on juba ka natukene siis spetsialistidele natukene rohkem. Nii, aga et Google Sites siis saab tegelikult iga üks oma selle veebilehega väga edukalt hakkama. Kontoritarkvara. Kontoritarkvara tähendab siis kõike seda vöödi või seda tekstitöötlust, esitlust ja siis tabelitöötlust. Et siin ka muutust ei ole olnud. Endiselt troonib Google Drive esikohal, siis on Microsoft Office ja muidugi Microsoft Office, see Office 365, see tuuakse alati eraldi välja ja ma olen ta alati siia ka eraldi pannud, et tegelikult ühe perekonna liikmed, eks ole, aga kuna nad, noh, ütleme, seal on erisusi sees, siis ma olen nad niimoodi välja toon, nii et kui nad kokku panna, no siis on ikkagi juba, eks ole, selline võrdne olukord. LibreOffice tuleb edasi, siis mainiti veel OneDrive ja OpenOffice. Nii et selline järjekord, et aga siin ka nüüd suurt muudatust ei ole. Koomiks on ka pigem selline niši toode, ütleme nii, et kui te vaatate, et siis siin 32 õpetajat on pannud siis GoAnimate endal lemmikuks, aga siin on nüüd noh, selline huvitav asi, mis alati toimub, et kuigi mõni asi on juba ammu surnud, siis endiselt on ta kellegi lemmik. Ja kui te meenutate seda toon tood või tuun tuu või kuidas seda iganes hääldada, siis ega minule ta ka meeldis. Ta oli ka üli lahe koomiksite tegemise keskkond. Ja paraku, kui te nüüd selle aadressi endal lahti klõpsate maa, kus juures, kui ma nägin, et 20 inimesele on see lemmik keskkond, ja et kui ta oli ka 2019 lemmikeskond ja 2019 ma olin punase joone peale tõmmanud, et teda enam ei ole, siis ma läksin igaks juhuks, kui vaatame, et äkki ta on tagasi tulnud, et äkki noh, ütleme, on hääletatud, et tooge tagasi meie tuud, me tahame seda. Ei ole midagi. Aga 20 inimest ikkagi veel mälestavad seda keskkonda ja tuletavad hea sõnaga meelde, miks mitte. Ja siis on tulevad need teised siis noh, erinevad, eks ole, et GoAnimate esimesena, aga siis see Cartoon Story Maker on teisel kohal ja siis see Make Believes, Pixton, Storyboard Chat ja Comic Strip Creator. Tegelikult Comics on ka iseenesest selline vahend, mis meeldib õpilastele väga ja mida võiks mõnes mõttes isegi ka tutvustada erinevate meetodite, no, et kuidas seda õppetöös kasutada. Et ma tean näiteks, ma olen annud inglise keeles ülesandeks, et ehkki koomiks, kus siis tegelased vestlevad ainult kestvas olevikus.
ja no, et sa sunnid nagu mingisuguse asja peale, nii et, no, et ta nagu aitab päris hästi teatud asju kinnistada. Ja mida nooremad õpilased, seda suurema hea meelega nad teevad. Et päris toredad asjad tegelikult. Võiks rohkem kasutada. Küsitlused, pollid, et kui ma tahan midagi teada saada, siis kuidas nendega on? Et siin siis samamoodi, nii ja enne loen Birgi kommentaari, et Go Animate on nüüd Beyond. Aga hea, et järgmise aasta selles küsitluses muudame selle nime ära. Et jah, et teatud keskkonnad muudavad nimesid ka ja siis sellega võtab, see võtab alati aega harjuda. Et mul on üks keskkond veel, mis on nime muutnud, mida ma tahan teile mainida, aga mitte veel. Nii Google Form juhib ja järgmisel kohal on Mentimeeter. Et kui te nüüd eelmist aastat vaatate, siis seal on, eks ole, Doodle ja siis on Mentimeeter, siin on nüüd Mentimeeter ja Doodle. Ja siis Ansegaaten, et selline nelik on jäänud ikkagi endiselt samaks. Ja siis tulevad juba sellised väiksemad võimalused, et no, et või vähem ääli saanud, et Trissider, mille abil on siis hea teha igasugust sellist arvamuse avaldamist ja siis on näete, nüüd on uue vahendina siia ka Microsoft Forms tulnud ja ma tean, et paljud koolid, kes Microsoftile on üle läinud, siis see Forms tegelikult parandage mind nüüd chatis, annab kõik need samad võimalused, mis Google Forms ja ma arvan, et järgmisel aastal on ta kindlasti siin palju kõrgemal kohal. Glasstime muide oli kevadel meie üks võitjatest challenge'il ja tookord oli niimoodi, et kui ma siin nüüd võrdlen, siis Glasstime'il praegu nüüd suurt sellist hüpet ei ole olnud. Teatud koolides on ta väga populaarne ja minu mõelest Marika Anissimov ütles, et Viljandis on nad lausa ostnud selle litsentsi, et ta võimaldab nii palju teha, nii et tasub seda uurida. Ja no siis tulevad igasugused sellised lihtsamad polli asjad, et poll everywhere ja straw poll ja nii edasi. Ja näete, siia on ka tegelikult toodud sisse sellised asjad nagu Socrative ja Wiser Me, mis ju no, osade jaoks on pigem ju sellised testikeskkonna. No siin on küll küsitlus test ja poll, eks ole. Aga et need ka muutusid aina olulisemaks nüüd selle distantsõppe ajal. Nii, Kelli kirjutab, et jah, et õpetajad kardavad natuke, aga kui nad aru saavad, et Microsoft Forms on sama, mis Google Forms, siis nad hakkavad kohe kasutama. Ja Glasstime on parim vaba tekstiga küsimuste parandamiseks, ütleb Maria, nii et uurige järele. Veljo kirjutab Xondo kohta ja tõesti ma Veljo olen nõus, ma ka ei tea, kuidas seda peaks nüüd ääldama Xondo või mina olen hakanud ütlema Xondo, kunagi seda mulle tutvustas Taimi Treier Pärnus, kes oli selle leidnud ja minul on Xondo asendanud täiesti ära Doodle. Doodle puhul on see häda, et seal on tohutult reklaami, tänu reklaamile õpetajad eksivad seal lihtsalt ära, nad ei tea kuhu minna. Ja mina olen kõigile oma õpetajatele, kui nad jälle tulevad, et ma tahaksin seda Doodlit, siis ma olen öelnud, ei unusta Doodle ära, võtame selle Xondo. Ja Xondo kohta on mul ka omal YouTube'is tehtud videojuhend, et võite vaadata, kes ei ole kasutanud, aga ta on kõik samad võimalused, mis Doodlis, aga ta näeb ütleme, puhtam välja reklaami mõttes ja tegelikult ka kohati lihtsam ja seal on natukene rohkem võimalusi ka. Ja siis quizist on siia veel mainitud, et tegelikult nüüd ütleme, mis puudutab see küsitlus, test, poll ja mäng, et seal on kõigil on, paljudel asjadel on selline õhkõõrn piir, et, no, et kuidas ma seda kasutan, et millena ma seda kasutan, nii et siis mingis küsitluses on nad siia mängu toodud, aga mingis küsitluses on nad siis palju kõrgemal koha. Nii ja jõudsimegi mängu juurde. Enne oli juttu, et kas Kahoot on alles, muidugi näete 172 häält. Kahoot ei kao veel nii pea mitte kuhugi. Et ta on endiselt kõige populaarsem. Väga palju on vaieldud selle üle, et kas teda nagu tasub kasutada nii palju või mitte. Aga noh, lemmik ta on nii lastel kui õpetajatel. Aga jälle, kui me vaatame nüüd siis seda kolmikut, siis Kahooti ei ole alates 2016. aastast keegi troonilt tõuganud, aga kui alati on järgmisena tulnud Learning Apps, siis see kord
on saanud paar häält rohkem kui siis. Näete, mitte palju, aga natukene 158 ja 153. Ja põhjus siis jällegi nii nagu ma ütlesin, et kui siis on teinud siis sellise hüppe, et on toonud uusi võimalusi juurde, vabavastuse, esitluse ja mina oma koolis kogesin seda, et kui ma kuisisel näitasin seda asja, kui palju on neid valmisteste seal, et kui palju Eesti õpetajad on sinna sisu loonud. Sama lugu on ju Kahootiga. Kelli ütleb, et Kahooti kasutage julgelt, et norrakate tehtud, et GDPR-i nõuded ja nii edasi. Et siis see toob õpetajad nende juurde. Üks asi, mida alati õpetajatele sellises olukorras meelde tuletage, kui te neid asju kasutate, siis ärge laske õpilastel sinna täis nimesid panna. Et ikka kas sees nimed ja nii nagu Pirgi mulle ütles, et Pirgi peab alati panema üüd nime. Pirgisid rohkem ei ole Eestis, eks ole. Ja. Nii et selles osas iga selle keskkonna puhul tuleb mõelda ka natuke selle poole. Siis on neljandal kohal on siin Quizlet. Ja Quizlet eelkõige siis kui võõrkeele õpetaja põhitööriist. Samuti tean, et paljud koolid on ostnud ka juba litsentse, sest et sõnade õppimiseks on ta ikkagi päris hea. Ja siis näete, tuleb siis see järelrivi, eks ole, kus seal on siis see 43 H5B, Sokrativ, Wordwall. Wordwall on siin nüüd natuke tõusnud võrreldes eelmise aastaga Actionbound, mis võimaldab siis õue minna, Purpose Games, siin ka Glasstool, Loquiz, Bamboozle, TinyTap, Triventi, Tars ja Genially. Ja Genially see on tegelikult on, mul on nüüd siin peaks olema nähtavasti punkt vahel, kui olla kõige korrektsem nendes nimetustes, et Genially on ikkagi väga lahedaid mänge võimalik ka teha, et ma olen ise seal teinud küll põgenemistuba ja neid malle, mida seal on väga palju ja seal on nii, et see kogu aeg natuke vahetub, mis on jälle vabalt kätte saatavad ja mida saab teha. Minu enda suur lemmik Quizalize sai ainult ühe hääle ja Quizalize siis just nimelt selle tõttu, et ta võimaldab niimoodi personaalset õpirada natukene rajada, et olenevalt õppija tulemusest saama anda talle järgmise testi, et kui ma näiteks esimesena panen lävendi testi ja siis sealt edasi, et kui ta on saanud selles näiteks 30%, siis ma suunan ta lihtsama testi juurde ja kui keegi saab 90, ma saan talle kohe mingi keerulisem anda. Et selles mõttes tore keskkond. Ja siis on, eks ole see 99 math, millega siis lõputsevad matemaatikud ja mis on samuti selline hästi lahe. Ja siis on Flipiti ja Blickers. Et Blickers on nüüd siis tehnoloogia vaba praktiliselt, eks ole. Nutitelefon peab olema ainult õpetajal. Ja vahepeal oli ta nagu selles mõttes populaarne klassis, mitte et lastel poleks nii palju nutitelefone olnud, kui see wifi küsimus koolide. Et vähemalt oli võimalik nagu kiirelt, igal lapsel oli see märk käes ja siis ta näitas seda ja õpetaja siis oma nutitelefoniga siis selle seda vaatas. Nii, kas nüüd mängu osas, ma vaatan chatti, kas on veel äkki mingi põnev uus mäng tekkinud, mida siin üldse nimetatud ei ole? Et mis oleks siis selline, eelmisel aastal meil tuli näiteks Gimkit, oli selline keskkond, et mis on haaranud lapsi. Et võite panna, kui kellelgi on mingi kogemus, sest on noh, et mängud tihti aitavad mingisuguseid asju natukene, kas siis kinnistada või siis teha eelkõige selliseid eelteste. Nii, kuldvillak on ka vanast ajast jäänud, et siin samas üllatav, kui palju seda kasutatakse, et see Jeopardy Labs, mis on veebipõhine, on ka siis endiselt lemmik ja vaadake, 126 on sellega kokku puutunud, aga kuldvillaku puhul on minu mõelest see, et kas Eesti televisioonis mõnes kanalis jookseb see mäng või ei jookse, et kui ta jookseb, siis tavaliselt on ka see keskkond kohe populaarsem ja kui teda parasegu ei ole, siis on vähem. Aga mis on nagu nende mängude ja kuldvillakute puhul veel on tore tegelikult see, et kui õpilasi endid pannakse seda tegema. Ja selle kuldvillaku puhul kõikide nende küsimuste tegemine, et ma tean, et nad päris paljud nagu kasutavad just selle mõttega seda, et õpilased ise teevad neid.
Ja siis kuldvillaku puhul mainiti ka PowerPointi ja siis Factile, võt seda nüüd mina ei ole ise proovinud, et mis keskkond see on. Mõttekaardid. Nii, mõttekaardid jälle ühed minu südamest mulle ääretult lähedased asjad ja ma arvan, et neid võiks õppetöös palju rohkem kasutada. Need on kõik need ideekaardid ja mõistekaardid ja Venni diagrammid ja tabelid. Ja endiselt ja minu jaoks täiesti arusaamatult juhib Mindomo. Ma arvan, et kas ta on nüüd koolitustel nii palju olnud, nii Anne tõstab käe, Anne ütleb, et Mindomo ongi kõige parem, jah? Et minu jaoks ta ei ole ja minu lemmikprogrammi siin kahjuks ei olegi. Nii et jälle räägin nüüd ära kõigepealt selle järjekorra, et kuidas ta on, et Mindomo puhul oli minu mõelest see probleem jälle, et kolm kaarti tasuta ja siis vist jälle uus konto. Et no, et see mängib. Aga teisel kohal Mindmeister, mis on minu mõelest samamoodi piirangutega, et teatud arv kaarte tasuta, Bubbleas on ka siis nendega selles mõttes sarnane nagu veebipõhine. Nüüd Google on ise enesest väga lahe keskkond, mida saab ka ühendada Google teenustega. Ta on hästi lihtne ja hästi visuaalselt näeb ilus välja. Nii, ja nüüd Birgi, sa panid minu lemmiku chatti. Et ta nimi ei ole enam Draw.io, nad muutsid nime ära, see on diagrams.net. Et kui te lähete, siis mul oli nii, et ma olin teinud selle peale videojuhendid omal YouTube ja siis ühel hetkel läksin, vaatasin ja enam ei ole, nii et diagrams.net, aga ta on selles mõttes on kõige parem mõttekaardi tegemise keskkond, et ta võimaldab nii palju teha, ta võimaldab ka ühistööd teha, ta võimaldab teha ka tööd täiesti ilma kontota. Kui teil on näiteks õpilased, teil ei ole mingeid, te ei kasuta mingeid teenuseid, ma võtan ta veebis lahti ja salvestan selle mõttekaardi omal arvutisse ja pärast saan jälle nagu tööd edasi teha. Aga nende mõttekaartide kasutamine on tegelikult ääretult oluline, sest ta paneb õppijad süstematiseerima seda, mis tema peas toimub. Ja mitte õpetaja ei peaks neid nii palju tegema. Õpilased peaksid neid tegema. Nii et jälle Laurale üks teema, mida võiks mõnel veebiseminaril käsitleda. Kus juurde te võite ka chati panna kõik, mis veebiseminaril võiks olla. Jah, Googlis ka Google Draw, aga see on väga hädapärane, eks ole. Kui ta ei ole nagu selleks tehtud, siis kui sa iga noole tegemiseks pead seal neid tööristadega seal jebima, siis no, see võtab tuju ära. Nii, ja kui siis me veel siit edasi vaatame, siis üks anomaali on ka text to mind map. Tegelikult ma peaks siia punase joone peale tõmbama, sest see text to mind map, mis kunagi sai loetellu pandud, seda enam ei ole, aga on sellele olemas analooged, nii et ma tean, et me Digi ABC koolitusel asendasime seal ära mõned asjad või seal on üks uus moodul selle kohta ja need uued keskkonnad teevad täpselt sama asja, et ma võtan teksti, ma tääbidega nihutan, Anne võibolla võib isegi need linkid panna, sa Anne võibolla leiad kiirelt üles, et ma nihutan tääbidega ära, kirjutan teksti valmis ja vajutan ühe klõpsu ja mulle tehakse nagu selline idee kaart, et ma ei pea nagu väga selles mõttes vaeva nägema. Nii kellile pole muret, me teeme salvestused, te võite kõik pühapäeval mitu korda üle vaadata. C-map endiselt selline tore tarkvara ja ma tean, et paljud ülikoolid kasutavad ja hästi palju võimaldab ja uurida võimaldab. Kreitli mulle ka kunagi meeldis ja näete ka siin Padlet, eks ole, ka Padletisse mõttekaarte, miks mitte. Ja siis siin all veel antud, eks ole, ka Kuu ja Schematic Mind ja Spider Scribe, oli ka väga ilusa kujundusega, X-Mind, Lucid Chart ja Mind Map, nii et neid on päris palju. Nii, Anne paneb teile nüüd siia mõned linkid. Nii, Sille hakkab kohe diagramsi kasutama, jah, just. Ja Sille juhendid, kui tahad nüüd omal õppejõududele, siis juhendid on juba tehtud, et mul on olemas nii juhend selle kohta, kuidas siis sinna sisse minna ja kuidas seal siis ka toimetada. Nii et mulle meeldib kõige rohkem see, kui me haridustehnoloogidena kogu aeg vahetame neid juhendid. Te ei kujuta ette ülikoolid haridustehnoloogid, kui palju ma olen teie Moodle juhendid ribateks lugenud. Nii, aga pildiseeria.
Pildiseeria puhul jälle üks selline, noh, natukene minu jaoks vaatate 40, eks ole see slideshow creator, kunagi oli ääretult populaarne slide.com ja mis need kõik iganes olid. Ma panen oma hunniku pilte sinna sisse ja siis panen kuugi üles ja siis need niimoodi vahetuvad, eks ole. Et nüüd kasutatakse neid võib-olla juba natukene vähem. Aga miks mitte mingeid asju ikka, näiteks mingite õpilaste tööde näitamiseks ja nii edasi. Et siin siis esimene endiselt slideshow creator, siis Kisuva Photostory. Photostory oli ka, minu meelest oli ta, eks ole, Windowsiga seotud. Ja siis need Animoto, Photo Peach, päris vana asi, Picture Trail, B-Funk ja Adobe. Ja muide mainiti siin alga ära näete Irfanview. Et tegelikult Irfanview oli üks minu esimesi programme, millega ma pildiseeriat tegin. Et seal oli siis üli mõnusalt, sai kohe kõik oma arvutipildid niimoodi jooksma panna. Nii, ja Anne ütleb mõndigi H5P pildiseeriate puhul. Nii, Anne, me peame selle H5P ära tegema, et midagi ei ole teha. Nii, ja siis kõik ka veel. No igasugused sellised toredad appid sobivad ka. Ja nüüd pilditöötus. Nii, ja nüüd kaks öelda, palun tõstke käsi, kes Paintiga pilte töötleb, ja? Või kirjutage chati. Et mida te seal, mina olen alati mõelnud, et kui saaks need 86 vastajat kui kätte, annaks neile arvutid ette ja ütleks, et nii palun, nüüd pilditöötus, pane nüüd kassile kõrvad juurde või lõika ühest pildist teine välja. No ja print screen ja lõikad sobimaks. Võt tegelikult Pirgi selles mõttes on õiguseks ole, mida pilditöötus saal mõelda. Mina hakkan kohe mõtlema kihtide peale, heledamaks, tumedamaks ja nii edasi. Aga tõesti, kui mul on lihtsalt mingisugune väike otsake vaja ära lõigata, võib-olla sinna juurdegi üks nool teha või midagi sellist, no siis sobiks ju ka tegelikult snipping. Aga siis jah, mul on hea meel selle üle. Pirgi Picasa on täiesti kadunud. Picasat ju ka ei ole. Sinu arvutis on. Picasa osas me oleme ka siin vaielnud, et teda ju enam alla laadida ei saa. Ja mul on tegelikult hea meel, et Photoshop on nüüd selline asi, mis on nüüd millest nagu makstakse ja mida on koolides ja mida ka kasutatakse, et sellist no ütleme, no me toetame ka sellist autorvara. Nii, ja siin läheb nüüd chatis edasi, et Pirgi ütleb, tal on kõik olemas. Sina kui turvalisuse kuninganna, sinul peaks olema ainult kõige uuendatumad programmid Pirgi, eks ole. Nii, ja Airi ütleb, Picasa on surnud programm, ja. Aga no ta oli tõesti, ta oli tore, ta oli lahe. Nii, mina küll ei kasutanud. Ja Google Photos on tulnud siia kolmandaks ja siis PaintNet, minu lemmik, niikin. Ja siis on tuleb veel terve hulka sellised igasugused, no ütleme, mõned on nagu veebipõhised, aga veebipõhistega on nüüd juhtunud nagu selliseid erinevaid asju, et kõik need fotorid ja B-funkid, et kui juhtus, nii Anne pani siia veel B-sapi, seda siin ei olegi või? Aga on ikka olemas, jah. Et tegelikult on niimoodi, et nende veebipõhistega vaadake nagu selles osas, et kas ta võimaldab ka päriselt salvestada või mõnikord on nii, et nõuab, et konto oleks. Et kui ma tahan niisama teha, siis võib-olla noh, et ei olegi see mõistlik. Ja tänapäeva pildid on veel nii suured, nende töötlemine tähendab ka seda, et võib-olla pigem ikkagi kasutada mingisugust arvutisse alla laetava programmi. Nii, aga nüüd on väga hea. Nüüd hakkasite seal juba päriselt tööle, panete oma lemmikuid. Katrin pani siin lunapik ja nii edasi. Et see erinevad programmid ongi nii, et millega nagu ära harjutakse ja mis sobib. Ja mõelge siis ka selle peale, et mida te tahate sellega teha, et kuhu te tahate jõuda. Aga pilditöötlusega jällegi peaks igas koolis, iga õpilane natukene kokku ka puutuma, sest noh, et see on oluline. Piltide jagamine. Et siin siis Google Drive praegu juhib, ma arvan, tänu sellele, et ta on andnud koolidele piiravatu serveri ruumi. Nüüd on nad siis kõik need serverid täis oma pilte pannud. Ja siis on Google Photos. Eelmine aasta oli siis Facebook see, kus pilte jagati. Siis Dropbox, Instagram, OneDrive, iCloud ja Flickr. Nii et ja siin all on siis veel mainitud selliseid toredaid asju, et näiteks üks siis transferiga, kui ta pilte saadab, et siis see on tema jaoks siis see jagamise. No tal on õigus tegelikult, kui ma ütlen piltide jagamine, siis tal on suur fail ja sellega jagab, nii et tal on õigus niimoodi. Ja ka Padlet, siis kooliserveris hoitakse pilte mõnes koolis.
Office 36 ja stuudiumis näiteks ka, nii et, no, et see on jälle, et see on selline küsimus, millest või mitut moodi aru saab. Nii, Anne kirjutab, et tal on ka lunapik meeldima hakanud, eriti lihtne on tasuta tausta eemaldada ja seda on väga tihti vaja. Nii, ristsõnade tegemine jälle laske lastel ise, hästi palju ise teha, learning apps endiselt trooni. Minule iseenesest meeldib see Crossword Lab, sest et sellega on võimalik ka veebipõhiseid teha ja ma ei pea välja printima, aga siis näiteks see Puzzle Maker, see on ka läbi aegade olnud selline päris populaarne asi ja siis tulevad ja näete, 19 õpetajat või haridustehnoloogi kasutavad endiselt Hot Potatoest. Nii et no, miks mitte, kunagi oli ta selline esimene ja pääsuke ja võimaldas tõesti väga palju teha lisaks siis ristsõnadele ka teste. Ja siis on veel siin all Puzzle Fast, Bookwidget ja Flipiti. Ei oska praegu kommenteerida, mina ei ole kasutanud. Sõnapilved. Jälle üks liiga vähe kasutatud tööriist koolielus. Et siin nüüd toodi välja mentimeeter selle sõnapilvena. Et see on nüüd seda tüüpi sõnapilv, mentimeeter ja Ansegaden, kus siis kasutajad sisestavad oma sõnad ja sellest tekib sõnapilv. Aga tegelikult, kui me võtame nüüd need vöödaat või taksiido, taksiidol on minu mõelest, kas seal ei ole ka teine nimi, kas see oli see vöödaat? Ei. No võt, seal on see word it out on, mina tavaliselt kasutan vöödaati ja word it out või oli taksiido eraldi. Võt, see on see sada nime, see ajab juba, eks ole, ei oska enam öelda, mis on mis. Aga et nii. Poll everywhere. Kas poll everywhere on ju nagu siis mentimeetri põhimõttel, et ma saan samamoodi sõnapilve teha. Teine Google, eks ole, samamoodi. Et küsimus on selles, et kuidas see sõnapilv tekib. Kas nii, et mina ise panen need sõnad või et kasutajad panevad ja siis tekib midagi. Aga sõnapilvi muide haridustehnoloogidel soovitan koolides koolitusi ka teha, sellepärast, et nad meeldivad õpetajatele, nad hakkavad kasutama ja tulevad jälle väga põnevad meetodid, just kui on vaja ajurünnakud teha ja nii edasi. Zeeting samamoodi, eks ole, kus saab ka esitlus teha. Nii, tahvel. Sellest oli juttu, et me peaksime tegema, nii, ja mina olen nõus, vöödaat on tõesti parim, sest sinna annab ikka kõike panna. Et tahvli kohta on küsitud, et võiks teha ühe veebiseminari, sellised veebitahvlid ja siis need, mis on siis ka interaktiivse tahvli kasutamiseks. Padlet endiselt ikkagi võib midagi ei ole teha, ta on nii tore, ta on nii hea, mis siis, et tal on ka tulnud palju tasulist juurde. Aga vaadake, mis siia on siis juurde tekkinud. Et siia on, ja näete, siin on mul ka vakel, et on kaks korda. Nii, selle panen ka pärast kokku. Jamboard. Et see on nüüd see uus asi, mis tuli siis selle Google Meetiga esialgu nagu juurde, aga teda saab ka eraldi kasutada. Ja ma tean, et päris paljudele õpetajatele väga meeldib. Ja Katrin ütleb, et see vakelet on tema lemmik ja see on tõesti võimas tööriist. Ja Lenso Create, mis minu teada ka on kadunud ja mida, kus midagi ei saa teha ja kus väga paljud õpetajate materjalid läksid ka vastu taevast, on ka ikkagi veel mainitud nelja õpetajat poolt. Ja muidugi Classroom Screen on ju ka iseenes või see iseenesest selline no, tappel, kuhu saab igasugused asju panna ja whiteboard feed. Ja siis ThingLink, mis oli ka kunagi väga populaarne ja Koklas. Nii ja siit pannakse veel, Ingrid paneb veel whiteboardi veel eraldi, sest see whiteboard fee, see loob siis igale õpilasele oma tahv. Aga jah, selle tahvlite asjaga võiks täiesti edasi minna ja natuke uurida ja katsetada. Padletil on siiski ka väga palju selliseid sõpru juures. Nii, video. Jälle ma tegelikult ei ole maininud, kas video vaatamine või video töötlemine. Ja muidugi enamus on tarbijad, 198 tükki ütlevad YouTube ja YouTube. Nii et YouTube on siis see A ja O, kui te tahate, et asjad säilivad, pange suurtesse keskkondadesse YouTube. Vimeo on teisel kohal ja siis tuleb kohe jällegi see Windows Live Movie Maker. Pirgi, kas sul see on ka alles see Windows Live Movie Maker, kui sul Picasa on. Nii, siis iMovie. Ja siis tulevad igasugused väiksemad asjad ja tegelikult näete, et tegelikult siin videote puhul on ka sellised, Pirgi just itali, et on ka sellised asjad nagu need igasugused Kinemaster näiteks ja need on ju, no ütleme, Kinemaster on minu üks lemmik sellise nutitelefoni app, millega saab seal filmi teha, aga neid programme on päris palju erinevaid, milles videot töödelda
Ja kõik oleneb sellest, et milline arvuti teil on. Eks ole? Kui on ikka hea võimas arvuti, näete Adobe, miks mitte. Kui on natukene viletsam, siis juba OpenShot või UCut. Ma tean, päris paljud on DaVinci Resolve fännid, nii et seal on ka kuidas kellele. No ja siis näete, animatsiooni fännid on Blenderiga siia lisanud. Ja lõpus on nüüd mõned sellised küsimused, mis puudutavad siis progetiigri asju, et kunagi me panime sisse, mitte siis 2016, need läksid siis sisse 2018 ja siin on ka huvitav vaadata, et kas on toimunud mingeid muutusi. 3D modelleerimisel endiselt SketchUp, Tinkercad ja siis tahvlis 3DCIO on esikohal. Programmeerimisel code.org on oma koha annud Scratchile, aga muidu esikolmik on sama. Siis tuleb Scratch Junior ja siis tulevad juba teised erinevad keskkonnad, kas siis pigem väiksematele nagu kodugame lab või siis natuke suurematele nagu Tonni siin näiteks. Robotitest endiselt on kõige armsam robot Bebot. Osobot ja Lego Vidoo on võrdselt ja siis tuleb Lego Mindstorm. Ja siis lähevad edasi juba kõik need ülejäänud robotid, et kes siis mida kasutab ja kui palju. Aga siin nüüd midagi väga palju uut, võib-olla kes on robotite fänn, võib panna, et äkki soovitate mõnda uut robotit, et kui keegi hakkab ostma, et mis see võiks olla koolides. Minu lemmik jälle, kui ma vaatan suure klassi piires, on Mikrobit, Meiki-Meiki ja Osobot ikkagi. Nii et, no ja Bebot on ka. No Bebotiga lihtsalt, et kes roboteid ei armasta, siis kui ta Beboti näeb, siis ta hakkab neid armastama. Nii, Farmbot. No näete, Katrin annab kohe. Farmbot, pane link ka meile. Ja nüüd siis videokõne. Seda pole enne mitte kunagi küsitud. Ja mind väga huvitas, et mis meil siis eelmise aasta kõige populaarsem videokõne või videotunni vahend oli ja Google Meet ja Zoom näete on üsna võrdsel kohal. Edasi tuleb Microsoft Teams, ma arvan, et võib-olla Teams ka alustas natukene hiljem. Ja siis Skype, 8x8 on mainitud Big Blue Buttonit, Google Hangouts, Jitsi Meeti ja siis ka Facebook Messenger, eks ole, et ka seal on võimalik videokõned teha. Eks need osad vastajad võib-olla võtsid siis natukene no ütleme, mitte nii palju klassipõhiselt, aga et esikohal on meil siis Meet ja Zoom. Nii, ja nüüd siis kuulutame välja need võitjad, et viis esimest ja ma kuna viis esimest ei ole muutunud mitte midagi võrreldes eelmise aastaga, siis endiselt esimesel kohal Google Forms, teisel kohal Google Drive, siis YouTube, Padlet ja Kahoot. Aga et näidata natukenegi, mis sellel aastal on teistmoodi olnud. Ma panin ka 6. ja 10. kohani. Et tegelikult siis näete, Google Meet ja Zoom on need kaks, mis on siis hakanud tõusma ja võib-olla järgmisel aastal on nad juba veel eespool. Ja siis on edasi Quizzes, Learning Apps ja Microsoft PowerPoint, mis on ka varem läbi käinud. Nii et selle õppeaasta siis õpetajate haridustehnoloogide lemmikud on siis teie ees. Ja vanad tuttavad uusi pole lisandunud. Nii, aga nüüd ma kutsun teid kõiki jälle, et tegelikult Haridustehnoloogide Liidul on olemas oma blogi, oma vahendite blogi. Ma ei tea, haridustehnoloogid, millal te seal viimati käisite. Võite nüüd panna siia linki ka teistele veel ka chatti, aga seal on näiteks Diana teinud meil uue kujunduse veel ja just arutas, et me võiksime seal jälle teha ühed ühised talgud, et üle vaadata ja mida mina pean teile ütlema, kui mina otsin mõnda vahendit, et ei tea, mida teha, siis ma lähen väga tihti sinna blogisse, võtan lahti just selle kategooria ja vaatan, mis seal on, sest sinna on pandud väga palju selliseid vahendeid, kus on ka tihti juhendid olemas. Nii et näiteks, Anne, tuli link teile chatiga. Nii, aga nüüd ma annan sõna Laurale. Ja siis vastame veel küsimustele, sellepärast, et õnneks on meie distantsilt targemaks veebiseminaride sarjal üks tore asi, et neid on ikkagi iga nädal. Nii, Laura, millega sa meid järgmisel nädalal üllatad? Esiteks, Ingrid, suur selle suurepärase ülevaate eest.
Et ma usun, et siit sai nüüd küll absoluutselt igaüks endale mõne hea mõtte kaasa võtta. Aga järgmisel nädalal siis jätkame me hoopis tükkis targalt internetis teemadega, sellepärast, et 9. veebruaril tähistame me turvalise interneti päeva. Ja sel puhul kutsume me teid siis kuulama veebiseminari, kus anname ülevaate õpilasvõistlusel valede jaht avastatud veebivaledest. Ja tutvustame siis ka valminud õpiobjekti selle kohta. Toimub see järgmisel reedel, nii et ootame teid siis osalema. Aga praegu suur-suur tänu meie poolt ja nüüd siis küsimuste voor. Nii, aitäh Laura. Ja ma panen korra siin ka stop sharing, siis ma näen teid paremini ja mul on tegelikult üks vahend, mida ma tahaksin teiega veel jagada. Ma unustasin selle nime ära, nüüd ma olen teen kiirelt kindlaks, mis asi ta oli. Aga teie nii kaua pange mulle küsimusi ja kommentaare ja see vahend on tegelikult nüüd meie õppe, Marilis, meie matemaatika õpetaja leidis selle. Ja ta on selline mänguline vahend, nüüd läheb jälle sinna Kahoodi ja Gimkitiga ühte joonde, aga aha, nii, leidsin. Aga mõned õpetajad on juba proovinud seda ja nad on öelnud, et nende meelest on jälle täiesti haarav mäng, mis sobib väga hästi mingisuguseks selliseks, no ütleme siis, kas mingiks ürituseks või klassiõhtuks või et seal on siis põhimõte on selles, et ta natukene meenutab ka neid kuisiseid, et ma vastan ja vahepeal saan nagu mängida, nii et, no, et seda tüüpi siis selline uus keskkond, mida mina enne ei olnud näinud, nimi on tal siis blocket.com. Nii, aga küsimused. Vaatan, Külliki on juba nii väsinud näoga, jah? Ei ole. Nii, aga siis näete 16.01 väga täpne lõpetamine, et ma tänan kõiki, et te mul siin kõrval olite, ma küll tundsin, et vahepeal ma panin nii, et üritsin oma ekraanil ära jagada, keda ma näen ja ei näe, mõnda nägin, Anne õnneks mul sattus nii, et ma kogu aeg nägin, nii et vabandust Anne, et ma siin kogu aeg aarasin, aga rõõm oli jälle teiega siin kohtuda ja loodan, et saite mõne mõtte. Puhake kindlasti nädala vahetusel ja ootan teid juba järgnevatele veebiseminaridele, et ma usun, et tuleb sellel aastal ka väga lahe aasta.